ciao a tutti da saburo24 e da siamo di nuovo in ranked la seconda partita della promo la prima è andata bene e proviamo la seconda tu alessio quanti punti stai a platino 5 71 71 ok si infatti infatti controlliamo alessio era platino 4 ma purtroppo è sceso in platino 5 però ce lo stiamo riprendendo il platino 4 tutti i gold da l'ora e noi partete platino tutti i gold tutti i gold perfetti 3 secondi 0 punti ed era platino ovviamente me non tenete conto che sono diamond uno quasi challenger che magari il brutto del loro team che hanno come potete vedere hanno a mumu a mumu fa perché quando sto nel team non riusciamo a fa un cazzo master i fa la q fan c'è un salto su chi cazzo vuole è veramente pericoloso ci hanno parecchie parecchie ultimità dare 3 però ti do delle verità se kyle è brava e quindi si fida contro master i e oriana alta bene possiamo tranquillamente vincere tutti pre vai a prendere è master i top fa cagare vero però però sappi sappi per una cosa che se kyle fa schifo e lo fida master i si può veder come che questi tutta passa armatura per master i fanton e vane bass non credo in vadano perché non li hanno non credo non credo non credo ma stai dire un po' venire in botta col tp da quando alle l6 si così si scrive quindi vediamo vediamo se mi risponde oddio braumi in italiano non si può sentire che testa di cazzo vanno in rank ed man così assicurano di avere le master is just vabbè dai sono da support alla fine non è così c'è posso sapere se ce l'aveva da add carry allora si era un problema 0 15 15 0 15 15 0 15 15 fa un cazzo di danno praticamente tacci su e chi c'ha mid ah ma c'ha fantheon mid aiaia carbon um braumi mio champion preferito Sì, ma che cazzo stai a D, Brown? Ciao, Trash L'ho lastitato quella spell Ah, lo sapevo Lo sapevo Olè Questa coppa è andata Guardiamo in mid Che imbecile Stavi in Dai che ci muore pure questo Ah, fail Oh, oh Porco Ah Ale, che cazzo ci fai? Ale Oddio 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 Scappa La pozza La pozza Usa la pozza Oh my god Come hai rischiato Ale Lo sai che ti strappavo le palle E te le fendevo al collo Fammi livellare No Fanculo Allora io andrei di Cloth E altre pozze Anzi Una ward Essenziale Ah, un'altra ward Posso provare Buono Perfetto Brown è veramente Troppo Troppo Cioè praticamente Quella era morta Queen E ho stunnato Vein Incredibile Qual è la passiva Di Brown? Metto Una specie di Tac Addosso al nemico Quattro tacchi base Viene stunnato Quindi per il team È molto utile Pensavo Era una skill No Una skill passiva Un alleato È stato ucciso Mastery Che Uccide Kai Ah, grazie a Mumu Ok Arriva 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 Eh, vabbè Ma qui Non mi puoi lasciare Così però È da ritardati Questa cosa È da ritardati Sappilo Buongiorno Buongiorno C'è Sean Ciao Gossi Su Youtube Saluta Buongiorno a tutti Buonasera a tutti Buonasera Sì Ve lo ricordate Costalfa Con i suoi 500.000 iscritti Avevi no? Sì Ho raggiunto il milione Però Mi sembra che poi faccia la figura di quello che si fa Un milione Io mi ricordavo solo 500.000 però vabbè Sì, 500.000 un mesetto fa Lo sai, aumentano Mese e mese Sì, sì Infatti Numeri da capogiro Comunque sono in promotion per il gold Ho vinto già la prima partita Ho vinto in altre Sì, buono Sì Mamma, mi dicevo sempre Cosa, te eri in cyber 2? Veramente Bella Da quando? Perché non dici niente, stronzo? No, ma io adesso sono cyber 3 Non sono cyber 2 Ah, ok Ero, anch'io Ero Ho visto che hai salito a cyber 2 Ma quando? Ah, allora è cyber 3 Ho visto male Oggi mi sono connesso solo adesso io quindi Posso aver giocato Eh, ho notato, ho notato Bella, le Ah no, non c'entri tu, lol Sono abituato a vedere le kill Tipo a farti complimenti, quindi Ah, fail Ho paura per Amumu Avrebbe arrivato un momento all'altro Ah, phantom di merda Con sta ulti del cazzo Mi hanno ucciso Doppia uccisione per Vayne Doppia uccisione Ma porco 2 Cioè, e questo è il fastidio Perché Basta un anno secondo Che phantom si sposta da qua A qua Per poter urtare in bot Avvisa che manca Avvisa Quel secondo ci può salvare il culo Che duco conness Come sta andando Kyle? Ah, 1, 1 Sta facendo farmare un po' troppo Mastery Cazzo, il carro, stupida Sto, si è fatto scappare il carro No, fino al tre No, mi sono in mente Dei prendere un 1 Porca mia Vabbè Ma porca vacca Ma tu che capucciata Ma ben con ste 2 kill Porca zozza Non ci voleva proprio Non ci voleva proprio Chi sai che cazzo si è comprata? Cala miseria Manca, manca qua Pinga Testa di cazzo Pinga Ma si è presa La mente Cosa? Si è comprata Si, si, si La sciapola Eh Ma so cazzi Eh, so cazzi So cazzi Vieni bot Che abbiamo perso Vieni bot Ormai questa Che cazzo tira Più giù Poi quella si fa grabare Che cazzo Attento Hai tutti dietro Hai tutti dietro Non ci veni Orianna dov'è? Vi stanno a seguire questi Eh Attenti, attenti Eh Venite da qua Venite da qua Venite da qua Vi salvo Venite da qua Dio che culo Morta quindi Si, si è morta Però se vieni Ce li facciamo questi Eh Non l'ho nemmeno la ultima Ah ok Allora Sono sicuro Stanno a scende Ecco guarda Mumu Forse c'è un rework Per Caitlyn Forse c'è andata bene C'è andata bene C'è andata bene Fera No no Non c'è andata Contra Mumu Non c'è andata Contra Mumu Non c'è andata bene Che se ti grab Non sei morta Manca Mastery Eccolo Guarda, guarda Mastery Io, io l'avevo detto Meno male Ha sprecato il TP Oh no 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 Voglio non buttare giù la torre Mi sa E Orianna Orianna guarda Sta facendo tutta una sua partita Contra i minion Se continua così Riusciremo a vincere Guarda Lei Sta uccidendo i minion Attenzione Ma lo so Non possiamo andare a contestare Guarda Ma forse sì Sono tutti one shot Tipo Va Faccio la vittima Va Mi faccio l'esca La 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 Bella Questa Magari veloce Sono tutti No No Non so No Devo andare Bot Vieni con me Che ci facciamo Vain Cattivissimi Facciamo il giro Da dietro Vieni Vieni Eh Mi faccio Andarlo Eh Li prendiamo davanti Allora Io ho la ultimate Tu ce l'hai l'ultimate Ho guardato No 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 Non c'è No Non c'è No Kyle Che perde Contro Mastery Solo lei Sa come È Possibile Ci sei qua Ci sei qua Oh Mi stanno uccidendo Ecco Ecco Dai muovi Devo rientrare Sì vabbè ma Questa è stupida Allora Vabbè è stupida Io gli dico una cosa Capisce un Capisce un Cazzo Troppi danni Fa bene Vai su Vain Vai su Vain Aggressiva Vai Eh ma È normale È normale Se eravamo noi Da mo Vai su Trash Vai su Trash Non ho Mana Porro Poi Più Vedi Vedi Solo Lucky Fortuna Solo Sempre Oriana Che sbaglia Le Mastery Sì Abbiamo una pink Sì qua Qua c'è una pink Avversaria Sì Io non ce la faccio più Questa ultimate Td fan Te lo giuro Ci sta devastando Bot Infatti è lui Che ci ha iniziato A devastare Perché io stavo Vincendo La bot Eh ci ha devastato Se tu vedi da loro Sono Non dico fiddati Però sai Tre kill Due kill Tre kill Soprattutto Mastery Qui solo tu hai le kill Qua Stiamo messi male Stiamo messi Male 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 C'è una mumu La vedo difficile Sta partita Miracolo Ecco Sono morto Sono morto Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Tranquilla Sotto torre Zero danni ha subito Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Arriviamo Kyle Mi dicevo sempre Si torna Buia da notte Più luminose sono le stelle Ma dopo che concetto si è fatto qui Ma che è matta Che cazzo ci devi fare col predatore Boh Lo sarà solo lei C'è un cazzo d'oggetto Non ce l'ho io Porca puttana Prevedo un disastro in bot Vado dopo Vado dopo Quando Mastripo Deva finire la partita Da solo un'altra parte Meno male che è tornato back E' dietro Allora ammazziamo A voglia Lo chiudiamo proprio Eh ma non lo prendiamo Uh si invece Vaffanculo Bella Tipo la fa sto Mastripo Sì sì ma stava qua Poteva finire la partita tipo da solo Un altro po' Basta Cioè direi proprio di sì Si torna Siamo ritornati in gara Siamo tornati Quindi ha preso quante kill Una Ha preso una kill Ho fatto un cazzo Tu hai preso tutte le kill C'hai 8 kill Sei grossissimo Vai un po' tank perché Sennò qua ci aprono in culo Va bene Tanto sono tutti a di tranne A Mumu Ma Mumu non ha danni Guarda Mumu non si sta facendo Neanche un oggetto di danni Visto? Poteva farsi il mantello Quello blu per giunglare Manco quello si è fatto Quindi Facita Ah full arma La main Sta facendo i golem Quindi possiamo andare la pen Che fai bravin? Ciao No no non ti ha visto Non ti ha visto sai Eh lo so Guarda questo Guarda questo Guarda questo Meno male che ha sbagliato Mastiris quella Va No Oh Bravo Vabbè Ante lui Sì sì Noi ce lo stunniamo Guarda un altro colpo Bella C'è Mastery Hai visto come Dolphine a sfruttare Se c'è Mastery Eh sì ho visto C'è Mastery in base nostra eh Però è morto Possiamo pushare C'è Vayne però Andiamocelo Andiamocelo Guarda Queen Pushato So due ping Mettiamo il terzo Quarto È morta Eh a me non mi frega un cazzo Io non ci vado Perché double kill Non gliela do io a Vayne Se vuole se ne prende una Put No no Adesso tu non migliorai questo Perché Eh invece te lo diciamo Ma Ghost mi dispiace Porta troia Ma cancela No Si Ghost è verso Ho perso tutti i miei Yuri Porca Tutti gli Entai Ma porca Mignola Gli Entai È una grave perdita Oggi un minuto di silenzio Ha detto Entai Ha detto Ma si ma Ma cancela Tutti gli Entai Ma cancellato Ma aspetta Entai non so Quelli là Tipo sai no Ti ho sicuro Si sono quelli là L'ho proprio sgamato Su Youtube Ma porca Troia Ma porca Troia Abbiamo perso gli Entai Mannaggia Vabbè ma gli Entai Possono Passare Ma gli Yuri Che cazzo sono Mannaggia gli Entai Chiuri sono Eh Mastery però Mastery Ma sono la fratella Ma porca Vabbè Dai no Le palle Mastery finisce la partita Ah no Ok Kyle È tornato Rolando Si sto Ando In verità ci sono Aiutemi Ignorando I g Ma vaffa Zulo Te origine E' meglio stifo Eccolo Mastery Vieni Ce vado Oh che bello Sono salve No no Niente Passa l'argo Una po' Devi prendersi Il coperone Cebo la fa uno Contro uno No No Se la Mastery vuole fare uno Contro uno Contro uno Contro io C'era Andate Dove Sì Sei ribacato Come stavo messo Più rispetto Sì Di un tempo Ma perché Perché allora Non mi li leggi Quando mi invece Vado sul desk Mi li lego Però la Mi Vabbè Oggi Andato a Bologna Ma poi Vabbè Sono andato in centro E al pari Mi stor c'era Ti ho messo Exhaust Exhaust Bene Anche Se per me Ti sto a pensare Il mio gold Beh ma il gold Ce l'ha in tasca Non vedi che Brilla Vuole solo uscire C'è già Eh lo so La medaglia Sinceramente C'è anche Il platines E per questo Poi Direttamente Diamante Sì Infatti Spariamo Pensate Spariamo Le grosse Beh Oh Questo è Questo è Lo gold Platino E famo i culi Quindi Questo è Lo di adesso È elo basso Sarai elo platino Ma sarai elo No Qual cazzo Qual cazzo Non ne vince una Porto dio Si minchia Stiamo a vincere Da un botto Stiamo a vincere Ma che dici Andiamo a vedere Il profilo di Alessio Vai Andiamo Quanto è stronzo Cazzo è stronzo È un po' sì dai Andiamo a vedere Oh una torre è andata giù Dai è buono Io sono divertito Io sono divertito più di voi Perché mi sui giocare Sono uscito Ho incontrato E' un entei Hai beccato E Dario Moccia Dario Moccia addirittura Vi siete scambiati Gli entei Vi siete scambiati Vi siete scambiati Gli entei Tu e Moccia Basta partita La finirò Con classe Con nemmeno una morte Andiamo a vedere Il profilo di Alessio Loool Questo ne è manco morto una volta Oddio che abbiamo qua Un colpo li devo dare Bella Il profilo di Alessio Vittoria sconfitta Vittoria sconfitta Vittoria sconfitta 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 Vittoria sconfitta Sconfitta No non è vero Oggi abbiamo vinto tutte Minchia Ho visto Ma che cazzo Io sto in promo Io ho vinto tutte Io stavo a 51 punti Ma che cazzo dici Che siamo andati insieme Ma dove stai guardando Punteggi Con Katie 0 2 1 Porca oddio Questi sono punteggi Ma che cazzo Stai a dire Che infamore Ma non è vero ragazzi Abbiamo vinto tutte Jace 4 5 Gosto con Fidlin Abbiamo partito con Con Fidlin 12 12 12 Cioè ma almeno fammi 6 6 6 Che è più senso Con Fidlin 163 Ma che stai dire 163 163 Ma come si fa Ma abbiamo vinto Con Fidlin Non dateli retta Sto bugiardone Ah vabbè Questa è scema Dai report Dai Mi prego reportatela Chi? Dio santo Se l'è pure ucciso Non so come Vabbè ma questa è scema Allora Stavene Dai ma Stavene Ridicola Dai andiamo a finire Lol Brava Mi uccide Con Amumu Hanno perso Eh Hanno perso Con Amumu 15-0 Comunque ragazzi Non date Non date retta A quel bugiardone Che è un infamone Delicazzo Se l'ha inventato Tutte quelle partite Verso Fidl Fidl Ma come fidlza Ho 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 Escai Are you shiggin at me I curse I'll find all your job In the air In the universe Is my Lasagna Enjoyed this You want a phrase Still? Happy fun Two, three, four Hut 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 Grazie a tutti.